Bonjour, dans cette vidéo, nous allons voir comment déterminer l'ensemble de dérivabilité d'une fonction polynôme de degré 3 et également comment déterminer l'expression de sa fonction dérivée. Donc soit f, la fonction définie sur R par f de x égale moins 5x au cube plus 4x au carré plus 2x moins 10. Nous allons commencer par déterminer son ensemble de dérivabilité et ensuite nous allons déterminer l'expression de sa fonction dérivée. Donc pour commencer, ma fonction f est définie sur R. Cela signifie que ma variable x va pouvoir prendre n'importe quelle valeur réelle. Alors nous allons maintenant nous intéresser à l'ensemble de dérivabilité de la fonction f, c'est-à-dire sur quel ensemble va être définie la fonction dérivée associée à la fonction f. Ma fonction f est une fonction polynôme du troisième degré. Et en fait, c'est la somme de fonctions usuelles que je vais mettre en valeur ici. La fonction f est donc constituée de moins 5 fois la fonction cube, plus 4 fois la fonction carré, plus une fonction linéaire qui à x associe 2x, plus une fonction constante qui à n'importe quel réel x va associer moins 10. On peut également considérer cette fonction linéaire et cette fonction constante comme étant une fonction affine qui à x associe 2x moins 10. Donc notre fonction f finalement c'est la somme de fonctions usuelles qui sont toutes définies sur R et également dérivables sur R. En effet, la fonction cube est une fonction définie et dérivable sur R, donc moins 5 fois la fonction cube va être définie et dérivable sur R. La fonction carré est également définie et dérivable sur R, et donc 4 fois la fonction carré va être également définie et dérivable sur R. Cette fonction linéaire est définie et dérivable sur R. La fonction constante également. Ou alors on peut considérer directement la fonction affine suivante qui à x associe 2x moins 10 et qui est définie sur R et dérivable sur R. Donc en fait notre fonction f va être définie et dérivable sur R car c'est une somme de fonctions qui sont définie et dérivable sur l'ensemble des réels. Nous allons maintenant déterminer l'expression de la fonction dérivée de f. Pour cela, nous allons utiliser les expressions des fonctions dérivées des fonctions usuelles que nous avons identifiées précédemment, c'est-à-dire la fonction cube, la fonction carré, une fonction linéaire, une fonction constante ou alors directement une fonction affine. Les fonctions usuelles et leurs dérivées sont rappelées dans le tableau à droite. Donc, dans la première colonne, nous avons l'expression de la fonction usuelle et dans la colonne de droite, la deuxième colonne, nous avons l'expression de la fonction dérivée de chaque fonction usuelle. Dans l'expression de la fonction f, nous avions moins 5 fois x au cube, c'est-à-dire moins 5 fois la fonction cube. Donc, la dérivée de notre fonction f va commencer par moins 5 fois l'expression de la dérivée de la fonction cube. Donc la dérivée de la fonction cube qui à x associe x au cube et la fonction qui à x associe 3x au carré comme vous pouvez le voir dans le tableau à droite. Donc pour la dérivée ça va être moins 5 fois la dérivée de la fonction cube, donc 3x au carré. Ensuite dans la fonction f nous avons plus 4 fois x carré. Donc dans notre fonction dérivée nous allons avoir plus 4 fois la dérivée de la fonction x carré, c'est-à-dire 2x comme nous pouvons le voir dans le tableau à droite. Ensuite, dans notre fonction f, nous avons 2x, donc une fonction linéaire. Donc la dérivée de cette fonction linéaire, comme nous pouvons le voir dans le tableau, va être 2. Et ensuite, pour finir, nous avons moins 10 qui est une fonction constante. Et la dérivée d'une fonction constante est tout simplement la fonction nulle qui à x associe 0. Donc je vous rappelle que nous pouvions également voir 2x moins 10 directement comme étant une fonction affine plutôt qu'une fonction linéaire et une fonction constante. Et les dérivées des fonctions affines sont rappelées dans le tableau à droite. Donc la dérivée de la fonction affine qui à x associe 2x moins 10 va être directement 2. Donc cela revient au même que 2 moins 0. L'expression de la fonction dérivée de f est donc ici. Pour tout réel x, on a f' de x égale moins 5 fois 3x au carré plus 4 fois 2x plus 2 moins 0. On peut simplifier cette expression. En effet, moins 5 fois 3 fait moins 15 et 4 fois 2 va nous donner 8. Donc après simplification de notre expression, nous trouvons donc
f' de x égale moins 15x au carré plus 8x plus 2. Nous avons fini de déterminer l'expression de la fonction dérivée de notre fonction f. Cette vidéo est maintenant terminée. N'hésitez pas à voir d'autres vidéos de cette chaîne YouTube et également à vous abonner. Je vous souhaite une bonne continuation et bon courage!